the A350-1000 is also a low noise and highly fuel efficient that reduce the CO2 emissions. And Japan Airlines newest aircraft this is. True Martin, please proceed to gate A4 document check. Thank you. Thank you. And JetBlue be taking delivery of the 13 new aircraft. And our second A350 will also soon be operated on flights 5 and 6 of New York routes, allowing us to offer daily service with A350 from February 1st. So thank you. And To our first Airbus A350-1000 from Haneda to JFK, arriving a short while ago. It's my honor to ask him to share a few words about the flight. 皆さんこんにちは。Please for me to speak in Japanese only. 私は日本国 Today we are celebrating the launch of Japan Airlines' new Airbus A350-1000 international service and our first flight from JFK. Let's prepare to cut on my count. 1, 2, 3, cut! Please give a big round of applause. Thank you for waiting. Japan Airlines, flight 5, 2, Okay, thank you very much. Have a nice day. Thank you for flying Japan Airlines. Thank you for flying. Have a nice day. Enjoy. We have English movie. Welcome aboard, please. Welcome left, please. I'm going to bring yours to yours.
は法律で禁じられております。 Good afternoon, everyone. Welcome aboard Japan Airlines Flight 5 and Japan Airlines new Airbus A350. ご搭乗ありがとうございます。 Welcome on board. 安全について説明しますので、必ずご覧ください。 Please watch this safety video and familiarize yourself with the safety instructions. 荷物は近くの収納場所に入れます。 All baggage must be stowed in the nearest storage. 異常口や通路に置くことはできません。 Do not place baggage in the aisle or around the exits. シートベルトはしっかりと締めます。 Fasten your seatbelt securely. レバーを上げるかボタンを押すと外れます。 Lift the buckle or press the button to unfasten the seatbelt. 揺れに備え常に着用します。 Keep your seatbelt fastened whenever seated in case of sudden turbulence. 機内は通路、化粧室を含め禁煙です。 Smoking is strictly prohibited on this flight. 電波を発する状態に Use of any electronic devices that emit radio waves is prohibited. 電源を切るか機内モードなどに設定します。 Please turn them off or set them to airplane mode. 緊急時は乗務員の指示に従ってください。 In case of emergency, please follow our instructions. 酸素マスクが出てきたら強く引いて鼻飛ばす。 If oxygen masks appear, pull the mask toward you and place it firmly around your nose and mouth. ゴムバンドを頭にかけ長さを調節します。 Place the band over your head and adjust. 衝撃に備える姿勢をとります。 In the unlikely event of impact, take a protective brace position. 救命胴衣は座席下または横にあります。 Your life vest is located under or beside your seat. 頭からかぶり留め具をかけしっかりと締めます。 Put the life vest over your head, fasten the buckle, and tighten the strap. 非常口で引き手を引いて膨らませます。 Pull the tab to inflate the life vest when exiting the aircraft. 膨らみが足りないときはチューブから息を吹き込みます。 If necessary, blow into the tube to inflate the life vest. 前と後ろの非常口を確かめてください。 Check the location of the emergency exits in front of and behind you. 脱出時に荷物を持たないでください。 Leave your baggage when you evacuate. 荷物を持つと通路を塞ぎます。 Carrying baggage will block the aisle. 荷物やハイヒールでスライドが破れ使えなくなる恐れがあります。 Baggage and high-heeled shoes may damage the slide. 脱出時の正しい姿勢です。両手を伸ばして前傾を意識し必ず着地点を見て滑ります。 When sliding down, stretch forward your arms, incline your body forward, and look at the landing point. スライド下での援助をお願いします。 We will ask you to assist other passengers after sliding down. すぐに飛行機から離れます。 Move quickly away from the aircraft. 安全のしおりもご覧ください。 Please review the safety instructions leaflet. どうぞごゆっくりお過ごしください。 We wish you a pleasant flight.
ご搭乗の皆様、こんにちは。本日もワンワードンスメンバー日本航空5便、東京国際空港行きをご利用いただきましてありがとうございます。操縦数機歴長の森岡がご案内いたします。本日皆様にご搭乗いただいております飛行機はエアバス社の最新鋭の飛行機 A350-1000 でございます。また本日は A350-1000 によるニューヨーク発東京国際空港行きの初便になります。このような記念すべきフライトに皆様とご大変嬉しく思っております。快適な時間を過ごしていただくための工夫が随所になされた日本航空のフラッグシップでございます。